seal Panni saarel. Kuid teab iga üks, mis rege on. Räägi, kes sa oled ja mida sa tegema tuled siia? Istvan Jumal. Istvan Jumal oled? Ja sõbrad kinkekaardi. Kinkekaardi? Ja tandemüppe. Ja tandemüppel on veel kes? Ja. Mina. Mina olen Kaido ja ma olen esimest korda filmiva tandemid. Ma olen päris kirmul. Kõik on ohutav. Tandemeister ütles, et kõik on ohutav. Kes see meeda? Kes oleb vaja? Kuule, kuidas see kaamera kingi käib? Ah, nukk on siin. Nii räägi selles kiirus rõdva pämedal. Selles kohas me saame edasi. Neile. Siis? Mis te siis hakkate tegema? Trackima. Mina ka hakkan trackima? Jaa, mina trackin ka. Üle oli kiirus ja trackin. Situatsioonid puhul. Ja kus sa näeksid, et mina läks olema? Okei. Vabas loti. Vabas loti. Kõige ägedam asi, mis ma kunagi teinud ole. Ma tulen kindlasti tagasi. Soovitan seda oma sõbrannadele ka. Reggae.